Маған осы кәсібіңді жапсаң қайтеді? Кірісі мардымсыз, ірі тапсырыстар да жоқ. Басыңды қатырып қайтесің дегендер көп болды. Мен де солай ойлағам. Бірақ электронды мемлекеттік сатып алуға қатыс. gozakop.gov.kz порталы жылдам, тиімді, мөлдір. Қаражат табу мүмкіндігін жіберіп алма. Мен тәуекел еттім. Электронды мемлекеттік сатып алулар бұл қаражат тауып ілгері дамудың шынайы мүмкіндігі. Үдіден шыққан. Электронды мемлекеттік сатып алулар бұл ашық әрі жариялы жол. Сіздің жемісті жеңіске деген кепіліңіз.